Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona, dikemang ian capsicum, dikemna capsicum-ko da·alde song·angaigenok, song·e cha·angaigenok. Chilli chicken mo, do·o broiler ming song·angaigenok. Iako da·o anga ratanggen, su·srangeming, name dake su·srangeming. Da·ode rasin mitam ratmanjok. Da·ode iarangko ratangakode mesokjawaha anga. Short short dakangaigenok mo, ta·rake mesokangaigenok. Da·ode ian ratmanjok. Ian broiler-koba mo chonchone rata aro bang·aba bang·jajok. Dikemna ian rasinkode ian dike mitam kulijok aro ian capsicum-koba ratmanjok. Dikemna angade an·tangni changa gita song·aigen mo. Gipinni song·akoba angade name dakede ma·sija chilli chicken song·ani manchakode mo name dakede. Indiba an·tangni cha·to nikna gita dake song·e ra·angaigenok. Dike be·enrangba anga marinate ka·erangba donja. Diken aro moslarangba, chilli chicken moslarangba dongja. Dikemna jeko noko man·a, ogita noko donga, urangko jakkaleming song·angaigenok. Sauce-de on·titi on·anggen anga an·tango. Dakeming rasinrangkode ia kulimai donmanjok. Aro da·o anga ia broiler-ko baji ra·angchenggen, raktiktik dakemina. Da·ode anga ian karai ding·ateming to roatengjok. Tokode bang·kale on·atenga. Ia mainanoba ia do·oko, be·enko fry ka·e ra·angchenggen anga. Da·alde anga Turaosa, dikemna angni abitangrangni nokosa. Dakeming to ding·kujaenga. To ding·engjok skataigenok. Ian ia do·oko fry ka·e, gitchak gitchak dake fry ka·e ra·ani ja·mano bokote donemingsa rasinrangko sikemna song·angen. To tang·datenga. Iako name dake gitchak gitchak dake fry ka·e ra·angchengaigenok. Angni idea gita simple ong·e song·e ra·angaigenok angade. Changgiparang comment-o aganataibojok mo. Da·ode baji donmitingo ia kobikoba anga ritna gita am·enga. Kobiba local-sa, songo ge·gipaniko ching ra·baa. Dikeming ian rasin, ian jal·ikkode angade pangnan ritanade bibong on·rongaia, jenaba kobi nasan ong·gijaba ritangipanade, boil ka·gipanade mo. Ming iako ritna gita anga rite ra·angskagen. Ode ian chanko ge·gnio paktangtang dakangaigenok. Ian fry ka·aba ong·mankujaenga. Chu·bile ra·angenga, kamskapna kenimna. Jeko noko man·a uarangchi song·e ra·angaigenok mo mosolarangba. Ian holdi, chili powder-ko on·titi. Ian jira on·titi, garam masalako anga skataigen, adi garam masalako namnikbataia an·tangde. Da·ode kamret kamret dakangjok. Bokote dingtang batio, bokote donaigenok. Dingtango ja·mano skataigenok. Iade mingimin ong·aigenok. Minaigenok. Da·o anga rasin jal·ikrangko baji ra·angchenggen. Be·en dike baji donjaode broiler-rangde raktikja mo. Nokbeka gita dakaia, nokbekjokode cha·na suk ong·e nikja mo. Da·ode ia to apsanon rasin siangni dongiminko, rate dongiminko skangaigenok. Iakode kamrete jo·atoba ong·aia. Da·ode ian skat man·jok. Ia apsan skimna song·e ra·angaigenok, minatangaigenok. Da·ode Ia anga phone ge·sa jakchi rim·ani gimin man·dikenga, cho·bilnaba ga·akna kenenga, karai gapani gimin cho·bilatakode mesokatjaengjok. Da·ode ia cho·bil man·jok. Cover ka·emna, tete cover ka·e minate ra·angaignok mo. Karirang, holdirang, gimik puarangkode, masalarang puarangkode mesokangjajok. Da·ode angade kobi ratoba on·titi to on·ako nangnika. Rasinko jo·rerete, pajiretrete ra·ako mo. Half mo, boil nomangba angade on·titi. Indike rasinko jo·srake ra·o, simile nika, toaba tobata, na·simangba cha·e nibo indike rasinko on·titi jo·srako bang·e ong·ja ian. Ian da·ode kobi direct skataengjok mo. Rasinkoba bang·e kame ong·ja, an·chingni to song·a pajirango daka gita dake maibana nangja, kali to mangmangchi jo·srakaibo. Da·ode anga ia kobi skatengjok. Ian chi ruata naignok direct. Iako minate ra·angaignok. Cover ka·emna na·tokde pajigimin, tango skangaignok minjoko. Kobi minjoko. Ian paktangtang song·angaengjok. Da·ode cover ka·e ian ge·gnian minkujaenga. Min songkujade nono? Min. Da·ode anga ia on·titi sauce on·atenga. Bang·gija on·angaigen. Bang·gija aro bine gatjawaha rasinrangko aro ia capsicumko bang·e bineke song·angjawa. Da·ode ian ong·aignok, ian biken song·angjok, minaignok. Iakode sione donangaignok. Minjokode, miba cha·joljolangaignok. Bi·jakni minjokode. Minaiaha ian chosu chosu simlaijok. Miba bon·aignok. Colour-ba silaijok gitchak gitchak dakemna. Cha·naba toaignok. Da·ode ian kobi ritgipaoba anga na·tok skatengjok, kobiba minmanjok, nom·jok. Dal·dale ska da·sio mo chonchonangaijok da·ode, nom·manide. Na·tokba teng·bongasan skataia, uan mande sakbonga donganigimin teng·prakprak skataijok. Da·ode kobiba ian chi gitu, da·sin gitu man·aha, minmanaha, na·tok, kali na·tokni, na·tok taste ong·kan, titi donangenga, ian minaignok. Ian minjol, cha·jol, mo, cha·arangko niangjoljolaibojok. Da·ode ian cha·na am·engjok, minjok, kobi sabajok, ian broiler sabajok mo. Capsicum song·gipako chilli chicken, mijalni aro lau bi·jak donga, iako cha·chapgen angade, mijalba do·oming song·achim, ukode mesokatjajok. Da·ode aro jal·ik paji anga, jal·ik gran pajikoba mesokatjajok, video ro·anigimin. Nigimin ian da·ode cha·angaignok, ma·desa sakgittam cha·angaignok. Min ding·enga. Cha·taignok. Cha·aignok nonoba? Cha·bejok, i·babo cha·dakode angming. Rasingkode ra·bajajok. Jal·ik fry-kon sugong·e cha·aignok, namnika an·tangde iako fry. Chimta pengjok, mi cha·na sikengjok, kringjok. Iade mijalni lau do·o song·gipa. Ian capsicum, chilli chicken song·gipa. Ian kobi rita boil. Kobi ritanikoba boil ong·taiaha. Tenga, cha·na man·jaenga. Mi. Unoba mung cha·nako de·chaba. Angni nonorang amarang. Cha·e mesokataigenok mo. Chusu, chusu. Cha·joksu kong. Ai ngami. Babo, nono amaniba mi cha·nao. Chingming mukbang ka·nao mo. Sup sup cha·na man·gipade nono saksaha ka sup le. Sup sup mukli cha·atai. Chojok. Jakde, rasnatna ara jok, ano? Cha·lat dongana. Mi ding·an name cha·na man·jaenga, mi ding·kuenga. Da·o cooker-niko press ka·ako bikota. Do·o ki·sang. Ka·suk ong·a mitima. Ai, min name cha·na. Babu, gadobo. Palango cha·bo. Sakgittam cha·gen mo. Sukong imi cha·na bon·arara. Milarara. Milarara. Ade pane milakon man·rongjok. Iangba. Do·o saba. Ha? Do·o saba. Do·o. Do·oko sabaja? Saba. Ade. Bon·anjok mi. Toaijok simple song·aia chilli chicken-ba. Uan toaijok. Cha·manengjok. Bye bye, nichengba sakantikon mitela. Bye bye mo.